es el Colegio de Ciencias y Humanidades. Por Roxana, 5 votos. 1, 2, 3, 4, 5. Por Tania Rodríguez, 1, 2, 3, 4, 5. Ahorita que saquen eso, los van sacando y conforme van haciendo los noches también los van sacando. ¿Prestas para ver? No, dale. Sí. Por Colegio de Ciencias y Tecnología, abrimos. Galdino. De este lado. Tania. Tania. Bueno, entonces hacemos el conteo. Uno por Galdino, 2 por Roxana. Digo por Tania, perdón. Allá fueron 2 números. Hasta abajo 2 números. Abajo de 7. Abajo de Rodríguez, hazle una línea y con números. ¿Cuántos? 2 números. Y por Colegio de Ciencias y Tecnología son... ¿Sí? Es por Tania Rodríguez 2, por Galdino 1. Un poquito más. ¿Nulos no hay? No. 0. 0 y 0 Roxana. Ahora viene el Colegio de Ciencias y Humanidades, igual sector académico. Colegio de Ciencias y Humanidades, sector académico. Tania. Tania.
Tania. Tania. Tania. Galdino. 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 Entonces son 1, 2 por el profesor Galdino, por la profesora Tania Rodríguez 1, 2, 3 y nulo 1. Empezamos con el sector estudiantil. Colegio de Ciencias y Tecnología. Tania. Tania. Galdino. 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 Tania. Tania. Galdino. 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 Tania. Tania. Galdino. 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 Roxana. Roxana. Galdino. Galdino. Roxana. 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 Y Tania. Hacemos el conteo. Galdino Morán 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 para Galdino, ¿verdad? Ciencias y humanidades, sí. No, ciencia y tecnología. Ah, ok. ¿Cuántos? 11. Por Tania Rodríguez, 1, 2, 3, 4. Ciencia y tecnología, Tania Rodríguez. Y por Roxana Rodríguez, 1, 2, 3. Igual nulos hasta abajo. Vamos por el Colegio de Ciencias y Humanidades, sector estudiantil. Tania. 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 Galdino. Galdino. Tania. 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 Roxana. Roxana. Tania. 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 Galdino. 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 Galdino.
Galdino. Galdino. Tania. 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 Galdino. Galdino. Tania. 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 Roxana. Roxana. Tania. Tania. Roxana. Roxana. Tania. Tania. Roxana. Roxana. Tania. Tania. Roxana. Roxana. Esto es nulo, ¿no? Nulo. Nulo. Tania. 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 Galdino. Galdino. Tania. Galdino. Galdino. Tania. Galdino. Galdino. Roxana. Roxana. Tania. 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 Nulo. Nulo. Tania. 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 Galdino. Galdino. Y Ok, empezamos el conteo por el profesor Galdino Morán. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 para Galdino en Colegio de Ciencias y Humanidades. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Y vamos al Colegio de Humanidades y Ciencias Sociales, sector estudiantil. Pero deja que se ok. Pero ya te fijaste. Galdino. 11. Tania.
¿Les faltó? Ya, Colegio de Humanidades y Ciencias Sociales. Sector estudiantil. Galdino. ¿Todos jóvenes? Sí. Ya que si quieres. Empezamos. Tania. Tania. Tania Rodríguez. Roxana. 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 Tania. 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 Galdino. Galdino. Roxana. Roxana. Tania. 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 Roxana. Roxana. Tania. Tania. Galdino. Galdino. Tania. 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 Roxana. Roxana. Tania. Tania. Roxana. Roxana. Tania. Tania. Roxana. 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 Tania. Tania. Galdino. Galdino. Tania. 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 Roxana. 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 Tania. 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 Roxana. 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 Roxana.